member chairman kan bongor phai ni ke bong asu jorate obostha bong bong moto Sahip hekan root by gana sina ni root by gana te oro montri nok by bukana montri no bugana Animesh sar no bugana gana tana to phansi bobo kunu khobor antri kre tai bongni je bini warrior no samani bo mane kunu saktaya bini khunju da khiklai ya kono saktaya taksin jorate sadi hini samani apru bongno sako bud gana takuno khaimaya dimaya sai jobu ke rina ni sako ni ta to bud lai khang bol lai kha ta bo khobor hoya ta boro Yakung Sogwi nai bichichar hairo mainai thongor klaijak takuk Sahip Debbarma koktmangka 26 Asrambari Bidhan Sabha bai khobjak Tulasikor adi bloni bisingo klainai Rajnagar ADC village Robicharan Chaudhary parani takuk Sahip Debbarma ni sajala bichichar hairo mainai thongoro klaijak bini Yakung Sogwi nai o Yakung Sogwi klaimani bai tabok takuk Sahip Debbarma rung srungna bagai rungnogrogo thangi maya ngui tongkha beleno sha khamyangui klaijak tabok thongorono takuk Sahip Debbarma koktma botay Saiman kha o amchaini no MLA tabok montri ingjak Animesh Debbarma bo borone nogganati no thanglaisu khayo phiaba tabusu jara thangina jekho takuk Sahip Debbarma no tei waire wai tibra Mothani Netarokno bo haino buma Sujata Debbarma bini sajla no phai naiphaiya hinne kok kacharka phiaba tabuk jora tibra Mothani kebo Netarok thangi borono naiyakho tai chubaiakho abagai beleno khabajak nukhuni borok tei bini ma babu song abake waire wai samani yagolobo chubajagya tei naiphaiya ngai beleno khabai lejak nukhuni borok abagai tini koktoma thumnai rono ringi sana nangkha bukuk Sujata Debbarma tai takuk Sahip Debbarma borok kok kacharka montri Animesh Debbarma no kisa phai naiphaiya bini sajla no tei kisa chuk chubachu ready hinai kok kacharka tei lokorono bo koikha je mansa khano bini sajla ni yakung no habrana bagai kisa chuk chubachu khaibai di hinai khraini di boron khoktino sagade bai norok tini je media rong no ringmani atamui maringkha sungko nono ringmani ingko kha karon kha an besla sore haya kalai mani asto mas noi mas no mata go tungko nam khani je khayo je namko rangpai puisa bukuri kha kunum khai mani ya ngam mo rang moya kle nong je man mata tonga bo to pai be kha tak bono aba no khope phone pa no mama no nei lukurong no koyo sung aba nyom mete kisana ba mana haka norok ni oro je member chairman neta tongnai rong no norok sa saka sung ko member no saka member no samani ang tong de ang ngu sari go khobar mana no ang ba chairman sawi ang khoge sung saha naya no sawi ngai ta bo bor ano sabaya ta mo sud din balok thangka borong saman busu balok khona bong samani pura mas den mas rong na abo bo chairman bo member no sabo party ni citra ma member nge borok apuru sabo borong ni okra rong no sunghana hnai sunghana be na hin sawa pro sabno sunghana sabura bo khoge sung na yan hin sata ga no ba chairman no na atin so nge nong ni mo parani mung ke tamo Robicharan Chupara Chukidawar Geno to oroto montri tongo khoroksa borong bona Animesh Debbarma borok bai krna naikha bokai to malaya ko ta bong ni no kana ni ndara no sai khna diga mote hine biyong besra sama ndara anno ko mote no kha kono kire soba de ni kamani bu do lai ka thu ta mata kolom do ni ko bai ko ni ya ko alo bu do lai pe de na ko ni so ngai tapsu sati kono soba mungkre ta bo khokta bana soba mungkre ko ke bo kasa kono la soba ni kene kirita ani no ni je mani to mani je kono pai be kha to ta khote nini mung kai an bong kai sujuta nini bo thani mung kai sanjit nini cherani mung kai Sahip Debbarma nini cherani boyas bo sangkha anjaren boro ngo boyas 15 16 সালে 16 লং না 16 বছর না বস বছর জরা পরীক্ষা নিন চেরাই এজরা হলে পড়মে এনাগা সারা হে কলেমান কলেগা তামু বেমার হিনজাক ম ডক্টর ko naimani rok tamu ডাক্তার খাজো সেখান গো খাইয়া থাইয়াং মাই আং থামো ya থাইয়াং মাই আও পুতাম ছায়া গোটা গো থুই নি তুই বম হিন ছাও 왜 정말 집에 따라 힘쳐 정말 또 라시 보니 거의 텐가 거의 니스나 내 파도에 집에 당가 정 당포서만 그림이 정하고 기분 먹게 베서 발로 커나르게 기필 마로 정 기분만이
4 mas rong khana tabo dikino kipil family aglo thongaro klaima tongha ta ko thangor kale ma tong mute ki khana norok tam rok khaisa chung kam khayo kam ro khai ke ma khai kam khayo ta bo ta ngai tu ta bo khai bono na na ne chung na sana ne no ma so ko ri mai ram ko ri somne ating ma tong ta bo sana ha ne ba ge ini busa khoro busu tong an bo sa ko tham tong beriyo kra kai kai ro ka ngai ta buri ku su na chung bo ti khame ang buin thani solong na ha boi bo ti khe ga ro master ro tai 300 taka ri ma ya boi bo pai mi ta bo tang nung sahib ni bumangai nung lukorong tam ko nyamu song je ang ko nang no je kha gana ma ya gana ang bo ro ano subai ma tha subai ko ang abun san han ka kai ba ma ya tong kai ba subai sagadi tamung mani ko bongoro osok ni bani besela ni ano khobor mangdi tong tangbo onka hosa thubai ni ani horo ko ni ke mo che hera no tong mal yang no media ro no ma sagadi bai lukorok je khaganang luko ganang bono hosa khosu kono ditun hne ang chana ma pheketa tabo kereng thayo omo haikai political eba NGO eba society ni bisingtei society chini society ro ti sawi tongo ba chuba mungni bisingtei obo hairo o jaga ro chuba mungdi de rekha ke bogo thaye no che bo subai ke ni maya kubo khoksa pano sunjora tingha ke bodi phaye ko ke bo masabo phaine kere member chairman phan bongoro phaine ke bong no sunjora te obostha bongi bong moto phai phai kan rut bai gana sina ni rut bai gana te oro montri nok bai bu gana montri no bu gana Animesh sar no gan gana tana to phanchi bobo kunu khobor antri kere kuno tai bongni je bini warrior no samani bo mane kunu saktaya ni khunju da khiklai ya kono saktaya tak sunjora te sadi hini samani apru bongno sapo bud gana takuno khaimaya dimaya saijobu te rina ni sapo ngi tal to bud lai khang bo lai kha tabo khobor hoya ta boro nung obro no tuitam sana musong ang oborong tiki ating ta phai phedi bongni area ni ba montri area jahate bongni wat ni utiki khiklai ta to ni thun otai si wat kaisa sena ma je kaisa boro wat kaisa utiki khiklai ta to ni thun buya buisi subai khana kai phai bai yo ni tang khai bhai montri area bo ati khiklai to ni kha asu cherai ngo na balok cherai Bukori bo malia kun bo malia thongaro ati kai to ni sina ba ni ang masara ta ma kai nini mum kai an mo khani ni ta Debbarma sagat narok tini je media ro ring mani karon tamgi narok maring khani ni chirai boti ni sing sakha me narok ani cherai to soi cha asma mas rong khana ati kale me thangaro bisna kale kata ai ki chen chen ni to ka se to ka ta do dang ro ku ding ni en to ka nini bu saitam khai an bu se ko tam khai kam khai non mo bo para hanja Nabi salam tu para kita rabi charan chu para sugida war nini mum kai an ni ho sugita nini charai mum kai an bun babu ni ho sakip nini bu sani kai sanji nong ne oro panchayat bobok panchayat khobjak nong ne mo konjak kai Rabi charan mu tin nam la